السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم راكم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم حنشارك معكم هاد الفطائر اللي يجيو على شكل وردة ولا لي بينيه. يجيو مثل القطن من الداخل والشكل تاعهم يجي راقي. يقدر يكون كاقتراح للعيد الأضحى. بقوا معايا لتتعرفوا على مقادير الوصفة. بالنسبة للناس اللي التحقوا من جديد نقول لكم مرحبا بكم، ما تنسوش تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. Bonjour et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous ces beignets en forme de fleurs qui sont vraiment très délicieux et très moelleux à l'intérieur. Ils peuvent être comme une proposition pour la fête de l'Aïd. Restez branchés pour connaître les ingrédients de la recette. Et pour les nouvelles personnes, je vous souhaite la bienvenue et n'oubliez pas d'allumer la cloche pour recevoir des notifications d'alerte. نبداو على بركة الله. هنا بالنسبة للمقادير عندي كأس مملوء من الحليب ليكون دافئ، كأس ونصف من الماء ليكون كذلك دافئ، 3 مغارف كبار من السكر الخشن، ومغرف كبيرة من خميرة تاع الخبز، وكيس من الخميرة الكيميائية، رشة من الملح، و6 كؤوس من الفارينة. Ici pour les ingrédients, on aura besoin d'un verre de lait tiède avec un verre et demi d'eau. هنا أول حاجة بديت حطيت في الماء والحليب، دوكا راح ندير عليه السكر والخميرة. J'ai ajouté ici 3 cuillères à soupe de sucre avec une cuillère à café ou une cuillère à soupe pardon de levure boulangère. هنا راح نخلط باش نمزج جميع العناصر. Là, je vais mélanger à l'aide de mon fouet. دوكا رايحه نبدا نحط في الفارينه. انا عبرت بنفس الكأس كما قلت لكم 6 كؤوس من الفارينه، وكل فارينه تختلف، لذلك ننصحكم تضيفوا غير بشويه. هنايا درت نصف الكميه تاع الفارينه، زدت عليها الخميره الكيميائيه والملح، ودوكا نحاول نلمها. Donc là j'ai 6 verres de farine, un paquet de levure chimique ou de poudre à pâte, c'est l'équivalent de 7 grammes, et une pincée de sel. Pour la farine, je vous conseille d'ajouter progressivement la farine. هنايا نتحصلوا على عجينه اللي تجي طريه، ماشي تتلاصق بصح تكون طريه. دوكا غير نحاول نجمعها، ما راحش نعجنها. On obtiendra une pâte homogène pas collante. Je vais essayer juste de ramasser ma pâte. دوكا راح نحطها في الصحن اللي عجنتها فيه ونخليها ترتاح مده ساعه. Donc là je vais la laisser reposer pendant 1 heure. بعد ما خليت العجينه تاعي ترتاح مده ساعه، دوكا راح نديرها في سطح العمل ونحاول نقرصها ونقطعها الى قطع صغيره. Donc là je vais essayer de diviser ma pâte en petites parties. دوكا نحاول نديرهم كرات صغيره ونديرهم في سطح العمل اللي يكون bien sûr fariné ونديرهم يرتاحوا. Donc là je vais former des petites boules et je vais les déposer sur un plan de travail fariné et je vais les laisser reposer pendant 10 minutes. نخليهم يرتاحوا غير 10 دقائق ونعاود نولي معاكم. دونك هنايا خديت ورق الطهي قطعته الى مربعات صغيره. خديت لا بروميير بول ولا الكره الاولى، ودوكا نحاول نبسطها غير باليد. دوكا راح نحط عليه في الوسط الكاس، يعني نحط عليها كاس صغير اللي درته في الفارينه باش ما يتلصقش. ودوكا راح نحاول نقطعهم الى قطع صغيره كما موضح في الفيديو. بعد ما كملت هنايا التقطاع، دوكا راح نحاول نكمش هادوك الجوانب كما موضح في الفيديو باش نتحصلوا على شكل وردة.
Donc pour avoir la forme d'une fleur, j'ai tout d'abord découpé mon papier cuisson en petits carrés. Là, j'ai pris ma première boule, je l'ai abaissée à l'aide de la paume de ma main. J'ai mis un petit verre au milieu et là, je les ai découpés en petits morceaux. Et donc là, je suis en train d'essayer de lui donner la forme d'une fleur tout en pinçant les extrémités. هنايا راح نكمل جميع العجينة ونتلاقاو فيما بعد. Là, je vais faire la même chose avec le reste de la pâte et on se verra tout à l'heure. درت هنايا حمام من الزيت والنار ما لازمش تكون بزاف قويه. دوكا راح ناخد الفطائر تاعي وندخلهم للزيت وبهذوك الاوراق. يعني الغرض من استعمال هاد الورق تاع الطهي هو انهم ما راحش يتلصقوا لكم فوق الصينيه كي تخلوهم يخمروا وراح تنحيهم بكل سهوله. Pour le mode de cuisson, j'ai directement mis mes beignets dans un bain d'huile avec leur papier cuisson et je les ai retirés délicatement comme vous voyez. Donc le but de mettre du papier cuisson, c'est ce qui va permettre à mes beignets de ne pas se coller sur mon plateau. Donc là, هنايا راح نرش عليهم الزيت من الفوق وكي نحس عليهم باللي تحمروا من التحت راح نقلبهم الى الجهه الاخرى يعني كيما نطيبوا اسفنج. Dès qu'ils commencent à prendre une belle couleur par-dessous, je vais les tourner dans l'autre sens et terminer la cuisson. Le mode de cuisson, c'est le même principe que le sponge. دوكا راح نحيهم ونسقطرهم فوق الورق المطبخ ونتشوفوا فيما بعد. Maintenant, je vais les égoutter sur du papier essuie-tout et on se verra tout à l'heure. بعد ما طابوا لي بيني تاعي ولا الفطائر يعني النص تاعهم راح نرمضوا في السكر. يعني التزيين يبقى اختياري بطبيعة الحال. انا راح ندير النص بالسكر وندير لهم المربى من الفوق والنص الاخر نزينه بالشوكولاته. Donc là, après la cuisson de mes beignets, je vais les décorer avec du sucre. Donc la moitié, je vais la décorer avec du sucre et l'autre moitié avec du chocolat. J'espère que la recette vous a plu et je vous dis à la prochaine Inch'Allah avec de nouvelles recettes. Salam. نتمنى ان الوصفة نالت اعجابكم وتجربوها وتنجحوا فيها ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديوهات جديدة. سلام.